Уважаемые жители Республики Башкортостан, 11 октября – это самый главный праздник Республики Башкортостан, день принятия государственного суверенитета республики. 32 года назад общественность республики нашей смогла завоевать суверенитет. Что такое суверенитет? Суверенитет – это верховенство во внешних делах, независимость во внешних делах и верховенство государственной власти во внутренних делах. То есть это независимость. Поэтому 11 октября – это самый главный праздник в нашей республике. К сожалению, сегодняшняя власть старается не упоминать слово суверенитет, но мы с вами должны это помнить. С праздником, друзья! Hürmetli Башкортостан халқы, байрам менен! Ялдырамы? Достар, тугандар, бүген һезнең барыгызны республика көне белән ихлас күңелдән котлайгым килә. Көндәр хәзер тыныч түгел. Бөтен республикала, бөтен Россия территориясында мобилизацияны игълан иттеләр. Безнең халкыбыз да ошо конкурста актив әүдән катнаша. Без бугышка каршыбыз. Без мобилизацияга каршыбыз. Башкорт Россия империясы идеяларына каршы торган инде. Байрам мүбәрәк булган. Без киләсәктә безнең байрамыбызны зурлап каршы алырбыз. Амин. Hörmetli millettaşlar, assalamu alaikum. Ruslan Kanadadan. Бөтәбездә yetib kelgan 11 октябрь Башкортостандың үзаллыгы көне менән кайнар котлайм. Ләкин кызганычка каршы әлеге вакытта ул худ гына булып калды. Ни өчен дигәндә, Путинның килүе менән 2000 елдан безнең республиканың һәм онда яшәүче халыктың үзаллыгы белән бәйле, азатлыгы белән бәйле күп нәмәләр тартып алынды Мәскәү тарафыннан. Ел һайын бу мәсьәлә көсәрләнеп бара. Безнең хактар тарайып бара. Ләкин унан алда әлбәттә булай түгел. Исләйгездер. Советтар Союзы таркалгандан соң 2000 елга хәтлем ысынлап та республикала халык өчен тын алуы бик еңел ине. Шунда күкрәк киреп тын алырлык вакыттар кисергәнлек. Ләкин өметебезне өзмәйбез. Россия хөкүмәте үзенең шундай явапһыз кешегә каршы сәясәте менән кешеләрдән үз йөзен борды һәм таркалуга юл тоттылар. Алла бирһә, 1-2 ел эчендә Россия таркалыр дип күбез уйлайбыз. Друзья, поздравляю вас с Днем независимости Республики Башкортостан и хочу напомнить, что этот день именно день суверенитета. То, что стало забываться в последнее время. То, о чем стало непопулярно говорить. То, что пытаются затереть из нашей памяти. Я этнически русский, могу так сказать. Но я считаю себя гражданином Республики Башкортостан, потому что Башкортостан – это моя родина. И сегодня я готов сделать все для того, чтобы Башкортостан стал свободным, чего желаю и вам. Суверенитет көне менән, ихлас күңеленнән Башкортостанды котлайм. Суверенитет, который Башкирия, не полный суверенитет, к сожалению, получила в этот день, 11 октября 90-го года, должен быть максимально расширен. Это должен быть суверенитет независимого государства. Я поздравляю вас с этим праздником. Надеюсь, что может быть уже и на следующий год суверенитет Республики Башкортостан будет полноценным. И больше той ошибки, которая была в 1956 году совершена и повторена в 18 и в 91 году, мы не совершим. С праздником вас! Дорогой и любимый Башкортостан, поздравляю тебя с Днем Республики
И мое самое главное пожелание для тебя – стать свободным от имперских оков. Мы свободолюбивый народ, который жил на этих землях еще задолго до появления русских. О башкирах писал древнегреческий историк Геродот, называя нас самостоятельным народом. Мы должны помнить это. Еще я обращаюсь к башкирам. Не идите на войну в Украину. Это не наша война. И помните, что там, в Украине, тоже живут башкиры, которые сейчас страдают от обстрелов. Мы не должны защищать русский мир. Он несет только смерть. Поздравляю Республику Башкортостан с Днем суверенитета. Желаю всем ее гражданам добра, мира, спокойствия, благополучия и прямого пути. Салам алейкум. Бигрәк тә мына ситтән карап алһаң, менә Башкортстан тышнан ул күренә. Ни өчен дигәндә, эчтә кайбер бер процесслар күренмәй, ләкин тыштан бик һәйбәт күренә. Шуга тагы бер безнең шундай таркалу вакыйгаһы булһа, үзебезнең шансты югалтмас кирәк. Матур, үҙаллы, беркемгә лә буйһынмайынса гына яшәрлек матур бер ил төҙөргә тейешбез. Күп кешеләр бигрәк тә ситкә сығып киткән, я булмаса ситтә яшәгән безнең милләттәштәр ошо фекердә. Бөтәбез дә дүрт күҙ менән тип әйтәйек, күҙҙе асып, бик яҡындан булган хәдисәләрҙе күҙәтеп барабыҙ. Рәсәй хөкүмәте, Рәсәй дәүләте тарҡалыу менән икенсе көн үк бөтәбеҙ дә ҡайтып, ҡаршылыҡ бер нәмә лә көтмәйенсә, халҡыбыҙға, республикабыҙға, Алла бирһә, яңы илгә беҙ хеҙмәт итергә әҙер. Ярай, тағын күрешкәнгә хәтлем, һау тороғоҙ, иҫән һау тороғоҙ. Һуғышҡа бармағыҙ, балаларығыҙҙы ебәрмәгеҙ. Ул һуғыш беҙҙең һуғыш түгел, беҙгә бөтөнләй кәрәкмәй. Халыҡты ҡырыр өсөн генә уны башланылар. Шуға аҡыллы булайыҡ, берҙәм булайыҡ.